Em cada canto de Cabo Verde, em cada rosto, reside uma história única de luta, esperança e comunidade. 2024 é o ano em que unimos nossas vozes pela saúde mental, pela nossa felicidade coletiva. Li na casa, saúde mental significa passar tempo de qualidade junto. É no simples preparar uma refeição, estar na mesa a conversar, que não te encontrar nos refúgios. Cada sorriso, cada abraço é um lembrete de nos força de junto. Nos momento difícil, não te apoiar companheiro e também não te construir um lar onde não te pode ser verdadeiramente nós mesmos. Minha fé é alicerce de minha paz interior. É na minha espiritualidade que encontra força para enfrentar desafios de vida. Oração e meditação é momentos onde quem te conecta comigo mesmo e com o mundo na minha volta. E te lembra na beleza e força que te existe na fé compartilhada. Conta a história que te importa é mais do que uma profissão, é uma paixão, é uma forma de tocar a vida e inspira mudanças. Traz de cada reportagem, então hoje impacto que palavras podem ter. Esse pode construir ponte, cura ferida, une comunidades e que ela te alimenta não só a saúde mental, mas e quem que te recebe mensagem. Estar junto com minha filha e com meus netos, para mim é o ideal. Não te conta histórias, não te partilha ideias, não te dá abraços, não te partilha sorrisos. Para mim, que ali que é saúde mental. Então, ensina as coisas quem sabe, mas também te aprende coisas. Hoje a família unida e feliz é o melhor remédio que tem. Nosso amor e nossa risada, todo dia está fazendo nos dias diferentes. Nessa comunidade, compartilha um prato de cuscuz é mais do que uma tradição. É um gesto de amor e cuidado. Prepara esse prato com seu carinho, pensando na alegria que te traz minha vizinha e modo que isso te aproximando. Recebe esse prato de minha vizinha, que é isso sobre comida. Eu lembrei-te de como é tão importante não ter uns aos outros. É naqueles pequenos gestos ali que não tem contra a nossa força comunitária e nosso bem-estar. Nossa saúde mental é um mosaico de experiências, emoções e relações. Em Cabo Verde, cuidar da mente é cuidar da comunidade, é cuidar de nós todos. Saúde mental, prioridade e compromisso de todos.